Tukubatangira ntekaniza ekyererezi. Musiibire muta inywe nabakutuhondera? By the way, okima hati saaha zinu tugeze saaha ziri 2 z'ekiro, hariho hariho obwire bukeire, hariho hari just bakyali musana. Busweka. So hati kusikire hali okutuhondera, siibire ota, oraire ota, oiriire ota? Enteekaniza ekyererezi, mba Julius Kyomuhendo, omusajja omulisa omwiha bwamwoli. Hamu na Batumbya Benjamin aka MC Bad Dog, omwana omunyoro kandi omukwonga. Omukwonga. Abantu bajukize ekintu. Kandi empako Mukwonga. Yange batenyi omwana enzarwa ya Businsaaho, aruga mu famire etekaine. Kandi aba mami abamuki? Mami? Mami wange abwaki? Anti nkwenda kukuha mulingo ora introducingaga nk'omunyoro. Wa mami muleke. Abamusiita abamuki okakibazaho. Abamusiita kandi ate Abamusiita. Ate ogambe gamba bara ninyo Batumbya Benjamini omumwoli, ninyo Batumbya Benjamini. Omukwonga. Omukwongo omwihwa wa Basiita, oba azarwa Abasiita, oba yayonkera ibere lya Basiita. Ate abaana Abasiita bona utakombahoga. Omaye biro binu timukwenda kugondera kugihondera ha nganda. Nompondera enganda Aro aro omusajja mise ekyojo. Tondera enganda. Ekyojo kikwana omwisiki nkakigamba ogumise munyanyoko mba nyo omwisiki nkumwenda nimuna munyanyoko. Ngo oruganda rukangira amukundi. Rukangira hamukundi, nuko yagambire. Niko abayayi bagamba. Oruganda Rukangira amukunda aho. Kyonka kandi you see, kirungi muno niturespectinga ebyobuhangwa byaitu. Enganda zaitu. Ebyobuhangwa byaitu binu birungi muno habwokuba nibyo ebituha identity. Kandi ebiro ebikira bw'oisanga oyendeze sister wawe baire okimanyire, osanga no na obufumbo bwanyu nibutagatagana. Nihaijamu butaikiranizangana, nihaijamu obulemule mukusindikangana. Nibatalibanisa obundi oyendeze oruganda rwawe. Iyo badogo kimanyire abantu baitu, abantu beire abo baine ebintu ebibaleetaho ga baitu bihikire nukwo okulinda abantu gali omu mazima genyini. Hati kankweke kuroreraho, batugambaga, oteeya mukiro, Nibagamba oteeya mukiro, omanyira bwaki? Ngo kuleeta ebisirani. Kuleeta okubinga esente omunju. Baitu eringeso okimasa kweya ekintu kyomugaso ekiro takiro okakinaga. Ego. Batugambaga bwosanga enjoka osamba nka hakyara hanu. Kyara kisaija. Omanyire habwaki? Iyo okimanyire enjoka egyo tehurira kurungi esensinga just emisinde. Oba norubata oti nekuhuura. Nk'omufu w'amaiso. Nekuhuura. Hati baba nibagamba nti buragirora osambira kiina so that egende takuhuura. Okengere. Ostopinge nikwo etahura ngera okulibatamu. Hati abantu abananka abo abeire abo hati bagambaga abakazi batalya nkoko, nkoko, amahuri, nsenene. Nsenene. Baitu omanyira bwaki? Habwokuba ebintu byona bijwiremu proteins. Proteins kiri ekiriisa ekyombeka emibiri. Kyombeka emibiri. Abakazi abo mulingo Ruhanga yabahangire balya muno ebi proteins ebi bibanyesa. Okengere. Niko kikari. Iyo tunulira abakazi beire, ari omukazi yanyetaga naguduka muno muno muno. Nosanga ataina figa yona. Baro. Ataingainaingaine ba. Okengere kingamba. There is a camera we recording. Yeah. So ati nikieki abantu abakureba ebintu babihakanaga baine kigenderwa. Hati nikwo kurorera naitwe kandi kankugaye kinu. N'abanyasayansi bakipuruvingire. Buli lwoswera omuntu aliwo oruganda rwawe, genes zanyu muzara mpaka ekyana kiri kikulekule. Kidingwa dingwa. Kiri scientifically proven. Tikiri kyokunanka, tikiri kyakiniga Osanga amazima. Obundi ekyana kirema ekyana obundi kiri aho tikikengeka, kikujwa amarusu. Ebyana ebyo osanga bitakengeka mu famire. Ati tunura atumanyira Abaharabu abo mbuti beswera enganda. Tunura abaana babo mulingo baba nibaisana. Mister. Abaharabu. Abo Abaharabu baswerangana. Baswerangana baitu famire turebya babamu n'ebidingwa dingwa muno mu famire zabo. Nikyo osanga n'ebiro ebikira n'emitima yabo nkambwe. Habwe ebintu ebi ati nyowe, by the way, nyowe respectinga muno ebyebuhangwa byaitu. Ebyobuhangwa, ebintu byeire, emizizo, ebintu emizizo. Ebitwali batirawoga. Emizizo. Ngu omukazi olina kujwara half peti omabaki bajwara babaga bajwara half peti, then aiguru ateke skirt oba ateke egomasi. Ngu kyamuleeterezaga kusanga ngu omubiri gwaye gwine obutagasi bwingi omunda. Webale muno. Nosanga ngu omusaija agenda kubyama naiwe, Oba obobeire, bakita kubobera. Obobeire, nkoba bobeza ebitooke ebyo byona, ogenda kubifundukura byona narugamu akahooho. So ati tutandikire aho, twenda kuba ama abantu bagamba nti ati nyonsomere ebyakalica bikyanga hamu gundi manya biki. Ati okurora aba abaikiriza muranganyira kubabazaho. Abaikiriza abo baine ekintu ekirungi ekimbenda, baitu kandi baine n'ekibi. Baine Nanyowe nyine ekintu ebyembendaho ekirungi, n'ebibi. baine ekintu ekirungi, baruka amabara ag'orunyoro gonka. Ha? Nyo tugeze basobola kunyeta bya Mukama ky'omuhendo. Ekyo kirungi abokuba iwe okimanyire amabara gano g'abajungu geturuka tigaine mugaso. Tigaine. Ati Benjamin kimanyisa ki, Julius kimanyisa ki? Kyonka bakunduka ky'omuhendo. Kyomuhendo. Bya Ruhanga, eh? Kiine omugisa. Asiimwe, baine omugisa, eh? Aga amabara okenga nti kinu kimanyisa kiti. Hatwaireho ari kintabenderaho bakadirira empaako, and yet empaako identity yaitu nkaitu Kandi Abanyoro yaitu n'Abatooro. Ogwo omuzizo gwaitu, buli manyabuhangwa bwaitu. Nk'Abanyoro n'Abatooro. Nigwo buromborombo bwaitu. Kikusanaisana nko ogamba ate Abanyarwanda tibaba nampa. Tibaba nazo, baitu ati bo baina nabo baidentifyinga. Anti baina nabo ebyabo. Ijo eri nkarora Ruzio na Ruzi Tomukengo ogwo Ruzi yaba mumanyire. yesimbire Omugaiga. Ate akaba ijo eri nabaza, yagenda yatakinga Abanyankole, nga Abanyankole ekibanyesa munywamu n'amata. Bongo. Abanyankole bajja barugayo bakugamba itwe kunywa amata etaakalica. Nyagamba kalica Kandi kirungi. Kituufu. Iyo nyaro omusiki akanyimiza, yangamba nibakyali bato bagendaga nibakama. Baine bakete nibajuza ekiyanzi kyamata. Kiba kinanka kiti baketa bataka. Nikyo kantu. Ekiyanzi kiti amata nibagakuha oganywa, tigatachumbe nigakoze, nibakutera nemboko ganywa. Niko kure bibiri byabo usanga nibyorobera biti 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 Nigworoba. byona biti biti. Nigworoba, nosanga bali bagara nibasoba busoba. Kalica yabo. Ati ijo eri nankaka kibazaho ngo kikubanyeza abo kunywa amatabi, Abanyankole bajja bamugarurira kalica. Oma muntu akalica yaye mistake. Atabuka. Isana nko kujya okuhakaniza abantu kuteeza amajju. Kandi kali karomborombo kaitu. Kalica yitu yokuteeza amajju. Okengere. Kandi abakazi tibalina kuruga na buromborombo nanya abasaija. Abakazi buli wabaga omukazi wena natereza omusaija amaju. Ba Julius, birobe n'abakazi abakuteza amaju barora. Ngu bali modern. Eh? Ngu bali modern. Okyabarora. Ngu ngu respect bakasoma, ngu basomere muno. Omanyire abazeyi baita abo, abakaikuru baita abo bakaba bantu bagezi muno. Hey. Ekyo twantwefura ngu tuli omulembe guno gwa .com, omulembe ogw'okwiruka speed. Baita abazeyi baitu bakaba bantu bagezi muno. Abakuba bakamara kwetegereza ngu Julius, omukazi baraija akakwemera hata akakura mu kyosibiro otoba oraire otatenyi ngu tojja kuba na kitinisa kyona, juka nanyo nkumura mu kyankozere kinyemere naye wakora mu bizame busaho kitinisa Ate kyona. Amaju golekya bintu nka bibiri. Submissiveness hali omusajja waawe, ngu okumworobera. Kumworobera nti nikyo nkubazaho ekyo. Then oba noyoreka nti niwakusinga mu bantu mu abandi. Bantu boona. Okengere. Nyowe makyazi nsaku takitwara muno muno ntombo omusika nte omukazi anteeza amaju bataganteereza babiki, baitu bo gateeza kiryoke. Kiryoke, kandi nawe okuhura kina ngeri kikunyumiire. Kiryoke. Yesu asabutaga kuteeza Julius notakitwara serious, kiri eh? Serious, eh. Kyonka ngu omukazi bwakuteereza amaju nawe orora aine kyamaani ekyakozere ki. Definitely. Akwolekeze ngu oli musajja w'amaani oba oli musajja w'obujunanizibwa. Eh? Baitu ate omukazi oizire onyemereire obwemeera aho ndi musaija waawe yadde akatiinisa, nikyo kuraita abasaija bagamba omusaija wena bahikamu omuzeeyi oba omuntu omukuru olina kuinamamu oti. Okikenga ngu kali karombo buli buhangwa bwaitu. Kwolekya nti Ngu omuhaire ekitiinisa, oli musajja tokusa kuteeza amaju baitu okozere ki, ng'oinamiremu ngu nikyo ekyo ekitiinisa ky'omuntu mukuru omuhaire. Okikenga. By the way, bino ebintu it is nibwo obuntu bwaitu nkaitwe. Okengere. Hati Ati buli nkaba ninyenda kunyumizaho omuntu, iyo okimanyire abantu omu maka okwo abasajja bakusinga ekibasinga kugonza kuba kuborobera, okengera respect niyo esinga. Omusajja nobwaba ali munaku, omukazi namuha respect, namuha ekitinisa, nawe aba mukama. Kandi bahangara. Ka okengera mu maka gona omusaija aba mukama, era omukazi we nalooka otali ready omusajja wo kumufuura mukama, otaswerwa. Hati omanye mulingo omukama tumusinzamu, ogunde gunde karuziika, ohangale nkobure nkore ihukura bwakakogere ali kukasukira embaizi ndigicwankuna nayo ruli. Ebigambo ebyo kubirora n'omukazi nibyaina ebigambo ebyo byokulikya nti omuntu ora kusinga hali supreme muno kandi okuma ekitinisa n'omukazi mu maka niyaina kuba naha respect nk'egyo omusajja. But ati Julius, abakazi babwire buno bakuba nibahura ebitukubaza ebyo, abagamba leba bana abadomu, habwokuba bwire buno abakazi mwefora ekimu kintu kizibu muno. Julius, abakazi bantu bazibu, kinu tinkakiroraga. Hati omukazi ogaruka omukoko akwenda kufuuka niwe mukama w'amaka. Hati gamba buli nkarora akavidiyo bana bananka internet batako barora nanka Mirembe na nanka Mirembe. Nansambi. Bedi Mirembe nanka. Nansambi. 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 Furnitures. Hati Mirembe nkamuhura nagamba ngo emu ha nsonga yamwahukaniize n'omusajja Nsambya, ngo omusajja yamufugirizaga muno. Niko. Hati omusajja yamufugirizaga muno, omusajja yariho okufuga omukazi? Kandi omusajja takufugire, kikumanyisa toli mukazi waayo. No aro n'abakazi benyini omusajja baba narwo atakumugamba atakumufuga, arora nka atakumwenda. Iyo badde ogwo kimanyire omukazi wabwe omutangira, tugeze ukamutangira kola ekintu oba n'omwenda, otagenda mbidongo. Niko kika. Abo kuba okumwenda okima baragenda mbidongo, maybe ajja kuba ebintu Kwega emize nyingi. ebikumubaho, emize biki, okumwenda. Groups zarasanga okujja kusanga zimuteeremu ebintu Ate bimulemesa ate omukazi n'okufumba. n'agamba nti okumufugiriza ngo otajwara orugoye orwo. Gamba nnyo Julius, ekiro kyenyenda omwisiki oba nkakusanga obaire oli w'eddiini oba obaire otagenda mbidongo oba nkusange mu life yawe yokabairemu, tinyenda kandi ogirugemu, nyenda osigale oli mu life yawe yokabairemu, abo kuba niyo nyakusangiremu. Tinkwenda ojje mu life yange yonsangiremu, abo kubanga omanyire omusajja wange nawe agenda mu kilabu nanyoka anyegeki ebidongo. Ekyo kiraaho, baitu tihariho engeso z'omusanga muno mugamba bino kino kikumbiiza kino. Nomusangamu engeso zitali nungi. Nomugamba kino. Nolenga kumuterekereza, habwokuba ogwo omukazi wawe niwe namuterekereza. Kikusanisana n'omukazi ayina ebigambo ngera hari ebigambo byakugamba bitali bya just byokufuga, baitu nimubaza mu nkaki nkaba kwendangana, norora nawe ayina ebigambo byakugambire biri birungi nibikuyamba side yawe, naiwe nohinduramu, habwokuba omukazi okusa kusanga omusajja wawe abaire mukyafu nomuyonja oba nomugamba, "Sweetheart, olina kwikara nozoka kurungi, olina kujwara engoyi zikwera," ngu nawe nogenda mu bantu, abantu nibakoraki? Bagamba omusajja ono alina omukazi omuka. Kandi omukazi weena otakamuswaire, banza omutesitinga omu bintu byokuworobera, byokuhulira, habwokuba omukazi atakuhulira aba dangerous. Badde ogukankugambire kino, omukazi atakusa kuhuliriza, omukazi otakusa gamba nti omunywani nankamuleka akamuleka ono okansanga nawe nkakusanga Okansanga nawe nkakusanga nawe, kale nyakuswera bokuba nonyenda muleke. Ndiro ekikugamba omunywani wawe ogwo tinkumwenda. Tinkumwenda, kandi nyina ensonga abaki. Omunywani wawe ogwo atwongera kwijja hano. Nyina ensonga abo waki. Orundi ndozera akukwohya. Ajja kuletereza Ajja kuleetera ebikemo ebigirupu, bingi. eh? Ajja kuhindura omutima gwawo hali nyowe. Nka omusajja nyowe kiroze nti aa ogwo munywani tinkumwenda, muleke. Wa munywani mufu, niko kwenda agende mu life empya, akere yabairemu enkuru akoleki, agireke. Nikyo kurora omwana bwaswerwa arugire omu bazaire baye, oba bani bamusibiire entanda, balina kumusibiira entanda, aba anti nibaija nibamugamba hati mwana iwe asigarayo omuka naija. Hati bwaija ekiro ekyo aba anti basigara nibakora omulimu gwabo, nibamusibiira entanda. Ngu hati borahikamu omusaija ogwo, oina kumakinga sure ngu omusaija bwakuba agarukire omuka, omujuuzemu ekooti oba etishaati oba kale niwe engoye ozitweka nanka ahanga, ebintu nk'ebyo nibakwolekyamu. Kandi omusaija oina muteerayo amaizi anaabe nakyagaruka, omwezi akakyayanyweho n'emere, obu oramara omutware mu kitabu. Kandi obu oramutwara mu kitabu otabyama bubyama, omekinge sure okore ebintu ebi oina kukora kumekinga omusaija ogwo kuba happy. Omusaija tibamuteera mugongo. Tibamuteera mugongo. Ati nyowe hariho omusajja wumanyire akangamba, yangamba Julius okundora, nyowe bungenda omuka njwaire, busaho kyenkora. Agenda, mara binu byokwijuramu, muli aba ajwaire enkaito nataha muli akali, naikara aine akatebe karaikara, Omukazi omukazi naija natandika kumwihamu enkaito nateeka hali, namwihamu sokisi nateeka hali, namwihamu ekooti nateeka hali, Nanyowe madamu namwihamu wange. etaayi nateeka hali. Nanyowe madamu wange. Mali. Iwe tomanyire abakinyenda madamu wange. Nanyihamu nateekaho gaali. Ahanga nateekaho ga. Bakuba tugeza mutaina nabaana nempali nagihamu nakuleeta etawulo nti hati amoti tugende onaabe. Bojo nkugambiire, abakazi Julius barimu, kyonka okusanga abakazi harimu abajunzire emitima abasisikaire sisikaire ira, omusaija amurora nka ataroho. Hati mali Julius example, omusaija nkayo Julius oikaire notoba mu tawuni kurora ngu mubaire baitu ogarukire omuka, omukazi akwolekya nobugarukira ala simu ya TikTok. TikTok zikaija agarukira buno filimu oba bukeda omanya bwa saa ibiri, manya saa 6 gwa saa 7 za musana, zingaha kale rwebagyo ebizanozano bibaho bingi na musana. Baitu bikantamu. Tinyenda omukazi arora obuzaana ati. Nagaruka ati omukazi atakuha na attention, omukazi hati Julius feelings ogenda ziyanka. Obwire obukunyumya nawe kumusoboora ebintu ebyorabire mu mutawuni. Oba neza okumuhayo nk'akasembo. Either hati nk'omukazi kumuhayo akasembo kisigikira karakita ye. Karakita. Kandi Julius nokuhangaza obufumbo sigikira karakita y'omukazi. Engeri yakurabyamu yonka. Julius tukabaga n'omuntu nohura omuntu ogu baba akurugiro, oikara nawe otali happy. Baitu bwaba noikara nimunyumya nimuseka nabachali wawe nomunyumiza ebikuruma nayo nomunyumiza, hati ekyo nikyo ekikaza. Kandi busaho Julius kyogamba ngu obufumbo bwona ziba sente oba bugaiga muno. Yes, esente nazo zikwetagisa mu bufumbo, baitu engeri y'omusaija n'omukazi mukwerabyanganamu. Omukazi nomunyumiza ebikuruma, nakunyumiza ebikuruma, nimunyumiza obusitore, nimuzaana omunju omwo, nosanga ngu nomukusiba mutaliyire Julius, osanga muro. Twasangaga couple bala street nibarubata bekwatse nokwekwata ningamba Katubasanga. Nitubasanga nogamba eno love kagyanka. Mugaruhanga bekwasire Mr. Muhanda. No Baitu mpaka hariho omwe akudupa adupa mugenzi. Wa Julius biba bya mazima. Bakyonka. Kyonka abakazi bano babaho kudupibwa. Akuba hariho omunywani wange akanyumiza akasole yangamba. Omukazi ono nkamudupa nti nyina enju yakalina. Yamukwana yamwikiriza ina enju yake. Ye kalina. Akagenda kusanga omwojo ali hamuzigo. Namugaba tafwayo. Enju yakalina tujja gyombeka. Omukazi yaikara. Myaka 2. Tufaitu kutakatandikire kuombeka. Mugamba nyina ebyenkupulaninga nyina contract ekwijja ey'abajungu era akasente kaingi nja nakuguliraho emotoka. Mbwaye mukazi achumba abaana hati baikire 3. Mbwaye akaikuzaga. Mbu baitu enju. Enju maho kujja tujagula plot. Abakazi babaisibwaho kudupa dupibwa. Kudupibwa abakazi batabana bato. Kugambire omusajja we nataka dupaga mukazi tali musajja. Obuli musajja we nateka kudupa omukazi. Kandi nikyo ekihangaza n'obufumbo. Nikyo ekihangaza. Nikyo kura n'abazaire baitaabo emirembe ituli mwene motoka manya okwikara nituwevuga manya na musajja kuba ne motoka omuka bitabeho bya. Baita abazaire baitu baikaraga ngeri baina nibadupadupamu abakazi babo nosanga omusajja asoire n'abakazi abo omunje oba ito mugenzi aroha neighbor wetu ndambaze mukama mumuze mirembe baitu omusajja akaba aine abakazi abo Mandela. Aba babiri omunju aina no wabusinsi. Kyonka barabaswereiremu abo. Nibaisana nk'aboruganda. Aboruganda nibanyumya kimu, nibateesa kimu, omusaija ogu baraija tukole obukodyo buti, omusaija ogu baragaruka tukole kinu na kinu, ngu baina n'enkwatagana, baina omusaija nawe nibamuha emirembe. Ah, bakimanya akaba baikalize ezisezeki. Eh? Baina abasajja baira tibabaga bangu babaga n'emibazibazi. Baha batabe Arono omusajja n'emibazi. ati rugana harogo. Arono undi yasweire misa aboruganda basisita babiri mu nju. Abo babikora muno abasaija. Babaire nibabikora mu myaka y'abazaire baitu bala bali abazaire. Boruganda mu nju emu. Ngu akagenda yaswerayo omukazi omu yabandizi mu family. Hati omuko bamwenda muno, bamwendeze muno, batakumwongera omukazi wa kabiri, sister wo. Mbu atukwongeire omukazi. Kandi ekyo kikira kuba mu Basoga. Abasoga bakwongera. Nyowe gye nyakanda ekintu kyonka N'abatoora abo. Ngu tukwongeire. Ante okurolera kurungi. Family nesima negamba nono omwana abaire omuka nibamukwongera. Mutwale. Hati kandi hati nkunyumize. Rero nanyowe Ekyo banyongeire. kikunyuma. Banyongeire. Hati omanyire muramu mulingo kimanyisa. Muramu. Eh? Kimanyisa ki? Aramura byona. Aruga kuramura. Muramu kirugamba Baganda. Hati Abaganda abo omukazi bwe yarwaraga. Ijuka omukazi omusaija. Omusaija ira buli abaga musaija. Nanka omusaija byaga wakaire kaikire nayenda tojja kumunyumiza nti orwaire ng'oli mu nsonga oli ki nga bino omukazi nti azaire biki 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 biki. Ate kibakoraga obuwazanka obuwazaaraga nibakusindikira sister sister waawe. Mbu ono mulwadde tumusindikidde omulamu. Ono arwaire tajja kusobola kukola emirimu yekisiimuka Haizire omwomezi omwomezi niwajja kuzaana parts zoli. Ola ola arwaire. Mukenge omulamu yono ogagegere mbu omulamu yalamula byonna. Ego. Ati ni baba Baganda. Batu niko kita. Oile ebintu bikahinduka. Kandi ate ono ate ogimanyire mu kuzaara eirwaro liragira wa myezi nga niwe mugende mu kikoro. Mu kikoro basemeize baragira myezi 6. Ate myezi 6. Obatasemeize ba myezi 3. Ate myezi 6 egyo. Obatasemeize myezi 3. Baitu oruiru rw'abakazi. Ate emyezi egyo yona 3 ingaha omusajja araba atakulya bintu. Ante ate abakazi nikyo kurora bana bazaara batabasemeize isuma lyabo tiribaikiriza. Kandi nekindi baikara ko abana kyamale wiki ezi okwezi natanga ogenda kurora amaguru gakurabamu. Kandi nekintu ekindi ate abantu baita abaira abo bakolaga ebintu biri birungi. Hata omusajja mukika kyogenda kwenda kula aheeru akaleeta obulwaire at least kasigale mu family. Tukurwa kiri kirungi. Kirungi muno. Mukika kyogenda kakambuza akakwana kuli abo kuba kuno madamu waye mulwaire abo emyezi 6 manye nga asigale ali. Anti nikyo ekyo baterawo ensonga ebyo. Batekawo ensonga ebyo ati Julius kankaguze iwe. Madamu wao yazaire bakamuha emyezi nga nati tinkubijuka kurungi baitu bamusemezaga buli buli mwana wena kumusemeza kumusemeza. Bamusemezaga busemeza buli bana bona kubasemeza. Kyonka kandi abakazi kandi abasemeize amare wiki ezi natanga kutalibaniza. Anti wiki ibiri zawe. Orunanka ruba rutaka kuwasire. Orubazi. Wiki ibiri kyamana agumisize mwezi. Natanga kutalibanza misa mu byame mu kitabu. Nanka toma history ya nanka yon nanka onu bamate onu Ivan Jomai. Gali Jomai. Ivan onu nanka onu Kibaki. Kibaki. Kazobi ala kitabu azaire. Ekiyakozere. Mbakarumba nalo. But storage kaba ya serious. Ekaba serious. Ekaba serious. Kibaki rero storage tindage baza omuntu abogu. Julius ogu niwa kumanya mune songeza. Ekabet nawe nyina anyumya. Ekabeta anti. Ate omukazi akazaara. Kandi Kibaki kyali ataina nanka bwokugumisiriza. Obugumisiriza bumwoiro. Omukazi kabata kumuraga kitabu kabata kumuraga. Baitu obwire obwo akabata kyanywa. Ata kurumba nanka hairwaro. Hairwaro. Harumbayo. Kandi omukazi bakamuha obwire bwingi. Omukazi ali hakatabu. Nabatakumura nabyali. Abugamba yewe obujuda ali akatabu komwa sembera yao. Omulingo obutabu bwakatiranga obumanyire. Baire Julius, abagiye mboze gyo tutagyemereza. Njemereze. Baitu kolera abantu, kolera abantu. Bwe bagyogaina n'embozi ate akatabu keirwaro kaba kati kati. Ara aho akurwaza murwaire araho. Genda kurora atandikize kuimukya nama ateirwe ate okuguru. Agera kurora ateirwe okwa kabiri. Ado byama kubyama. Na ndomugazi wewe. Wewe tata wabana. Akatabo kanu komu omuntu omu. Murayinja kuikaho. Ewu ewu. Bagera kura nanke wodi amaraka mu wodi omo. Gali gatali ga buli kiro. Omuhine gumutayire. Misa ekiwananga kino ekiwa kenze keeta kenze. Nkimanyi. Okimanyire ekyo kibaga kigenda mbase enefune emigisa ekyo. Kenzo ijuka kenzo agenda nasabira okwo abarwaire aboma. Nabasabira ki? Nabasabira. Andi bakagambagira emigisa ate agenda nabasabira okwo ngo akubakwata ni bakira bitabu manya nakola ata ati kenzo kiro kimu. Omurwaire bine ebyo omurwaire bamulekera ala drip. Drip buno tai. Nkatonya butonya. Batakusanga kenzo omurwaire ali mukumukiza. Ngu kiki kenzo kandi kiki ngwamba nsabira omuntu. Tini wangambire ngu kagura ne bimala. Agura. Ayenda mbese oboina kananka buno obupono obunanko obwe obaino hasimwa akusasula esente okamuha akaroli reka nkale kwate 2000 Ranga Wellness. Tukuranga abakutekamu ensimbi abakama baitu aba Wellness Beauty Center. Wellness Beauty Center bali mu kikubo ekya Finka. Finka hagati ya Finka na Fortune Bet. Omulyango ogukubanza otahiremu egi right road. Omulyango nyine ogukubanza gwennyini nokyaika haho bakunda ebintu byonna bya makeup. Ebikwewunda, ebikunyiriza. Lipstick, lip balm, lip gloss, lip shine. Ebigita. Ebyanya abakazi bamanyi n'okubitabura Julius. N'okutabura batabura. Olususu okusigala nakyo yawe oba okwenda kuweyerezamu katito omubiri okwenda kuhinduramu. Byati byonna bakubitunda no perfume oburungi. Perfume nungi. Bakubitunda. Baina oil za massage. Massage baina ebyokuswiminga ebyabasajja abakazi costumes baina handbags z'abakazi baina ez'abaana bagenda amasomero. Baina foundation buno budu bwananga bati makeup bati buli nyakaguzaga abantu nimba kaguza nguba kiyakora nanka kopagaro. Kopagaro zimanye? Mbimanyire bakira kola mbarugwaro. Ombugenyi bwa babitunda na hati. Wakagenda go mburugenyi bwa barugwa. Kanyuzo obugenyi bwa barugwa. Wellness basanga namba isimu 0782 57 58 27 orundi 0774 41 20 30. Twina n'abatalemwa. Abatalemwa motor spares and garage. Kwebia road bakutunda emipiira ye pikipiki manya oil bakubona oil ya engine ye motoka ye pikipiki bakutunda bintu kandi spare zone za bajaji manya eza senke mu original original na TVS kitanka kuinkui nanka meti ka byona obumeti abantu bakyabugura bakyazigura meti zikira buguli bwabasomesa abo kandi ati bwokuba noyenda ebintu ebiri original genda mbatalemu abano baina na emashini za nanka ezikusala embaaho ezo baina n'abamakanika bazo nabo spare zazo n'obukusaawo bwenyine Pascalam kandi spares baba zine na oil na bino ebyuma bya nanka ebyomuceeri ebyuma bya Ebyo ebinanka ebyo ebyo ebikyoli byona babiine. Baina n'abamakanika abakubikanika. Abakubikanika. Manya epikipiki yawe eindicator ogyasire. Manya pikipiki Kandi yawe mu original, pampagara kinanki. Mu original ngeri yenyini wakaguzire. Tibatunda buli manya ebi Taiwan ebyo bya. Batunda Batalema original. tebabitunda ebyo. Batanga namba esimu 0787 83 0944 orundi 0779 17 02 35 bali abatalemwa. Hati nituba naba Arafat. Arafat Rolling Chicken. Arafat Rolling Chicken onu ha. Enkoko zaha zino niwa kusupplying town egyo yona. Misa ni wakusupplying. Chips and chicken. Ni wakusupplyinga. Akatala aho hona aba bana baisibona. Iyo kimanyira akagura n'obusport bw'okudelivering. Delivering, kora delivery. Osanga obugala awo abaana nibatwalira Nibadeliveringa. abalina amaduuka gaabo okwo abatakwenda kulibata, abaana nibabatwalira. Mu Arafat. Ate Arafat ali enyuma y'ekyombeko kya Bunyoro Kitara Kingdom ekyo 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 kalina ekyo. Ekyombeko ekitaha House Stanbic. Ekyo kyenyini. Okwenda chips, enkoko, okwetaaga ina na snacks oba manya busumbusa, Busumbusa, mandazi, mandazi, byona biina. Bana chapati, ebyokunywa Juice ebikuwe, byona biina. Byona. Kandi agira customer care ohikaho wali bwoba olinzire na order yawe nakasoda nakako Obuyonjo. N'abaana batahali. Obuyonjo. Baita abaana batabayonja abo. Tukuramukiza Arafat ne timu yawe yona. Abaana abo misi obubanza no batraininga mulingo bakoramu ebintu. Amazima. Arafat bokuba no enda ku deliveringire na halo kala ku deliveringire chips n'enkoko, abana kasodo bakiki, mutera namba esimu 0776 28 84 59. Hati nkwenda kubanjulira banywani baita aba SK. SK. Aba SK, aba SK banu baina wines. Buli In type. fact bakubeta aba SK liquor Liquor store. store. Baina spirits, baina wines, baina byona wines zine zebeeyi. Zine zitakutamiza, okwenda zikutamiza. Zonna bazine. Baina ze sente kutandikira milioni 2 garuka milioni, mitwaro 5, mitwaro 2, mitwaro 3, mitwaro 4 kichweka 6, zona. Zonna Buli bazine. type. Hati bano aba SK bakusangibwa a street egi bageta Pase. Pase Road. Opposite na halina vika yabayire. Nkaikura ali bayihiro hao. Nokusubuza bakusubuza. Boko ina kabara kawo kukwenda Bakusubuza. wine. Ejja nosubuza. Kandi it is ka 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 akananka ko kuchiringira mu kagaro kuchiringira mu. Baitu abagaiga bona ba town bala. Ate abantu bakajya agenda mu bintu bidura dura. Misa bona abagaiga be town okusanga emotoka zijuira parking. Aba corporate bona balaho. Ati okusaba tera namba esimu 0789 38 95 45 ojja kuba onobaza naba SK Wines and Liquor Store. Store. So mwebale muna baikaireho numutuhondera anteekaniza ekyererezi kuluga ati tutandikire ge. Niko tuto tubaire leka twitaitane sabiti ekwijja mwikale kurungi. Mubayi. Bye. Kitara TV kwegesa kumanyisa.